Нохчийчохь адамийн бакъонашкахула волчу векало Нухажиев Нурдис дӀахьедар дина, Оьрсийчохь федералан некъаш мелла а маьрша хила деза аьлла. Цу кепара цо жоп делла Къилбаседа ХӀирийчоьнан а, ГӀалгӀайчоьнан а дозанца лаьтта пост дӀаяккхарна дуьхьал дӀахьедарш дечу Беслан нанойн тобанан хьалханчана Дудиева Сусаннина. Цу зудчо кехат яздина Оьрсийчоьнан чоьхьарчу гӀуллакхийн министре Колокольцев Владимире, Чермен цӀе йолу полицин пост йитар доьхуш. Цо дийцарехь, зударий реза боцуш бу социал машанашкахь дискусси яржарна Нохчийчоьнан куьйгалхочо Кадыров Рамзана Къилбаседа Кавказехь ерриг блокпосташ дӀаяха еза алар бахьана долуш. Беслан нанойн тобанан хьалханчо дийцарехь, Шемара Кавказе цӀа богӀуш бу меттигерчу тӀемалойх дӀабетталуш болу бӀаьннаш Исламан пачхьалкх тобанан агӀончаш. И бахьана долуш Чермен олу пост мелхо а чӀагӀъян еза боху цу зудчо. Нухажиевс дийцарехь, цу тайпанчу посташкахь дукхахьолахь эхь-бехк доцучу погонаш лелочу наха лелочо кхуллу нахана юкъахь гӀоьртина хьал. Ша теш ву боху Нохчийчоьнан омбудсмено, дуккха а машенаш дӀасалела федералан некъаш мелла а маьрша хила деза бохучух. Хьоьнга баккха вахана кхо жима стаг лоьхуш бу ГӀалгӀайчохь орцаллин министраллан белхалой а, шайн лаамехь арабевлла нах а. Сунжа кӀоштарчу хьуьнхахь лар йоцуш байнарш бу Алхастара бахархой. Цу кхаа стагца зӀе хаьттачул тӀаьхьа кӀоштан администрацин белхалоша кхайкхам бина хьоьнга баккха баха дагахь болчу нахе шайх лаьцна а, шаьш билгалбаьккхинчу некъах лаьцна а хаам бе Ӏедалшка аьлла. Нохчийчоьнан а, ГӀалгӀайчоьнан а доза официалан кепара тӀечӀагӀдина. Реестран урхалло юкъатоьхна цунах лаьцна хаамаш юкъара пачхьалкхан гӀачо ца баккхалун бахаман реестрна. И цу тайпа дуьххьара дозан дакъа ду Росреестро керлачу низамца шен тидаме эцна долу. Оьрсийчохь белхан къоьлла йолчу меттигашна юкъахь шолгӀа меттиг дӀалоцуш ю Нохчийчоь. Цигахь бан болх боцучу нехан терахь ду 8%. Кхин а гӀаддайна гӀуллакх ду ГӀалгӀайчохь, 8, 70% бахархой. Цунах лаьцна хаам бина Оьрсийчоьнан белхан министралло. КхоалгӀачу меттехь йолчу Тывахь болх боцуш бу 3, 90% бахархой.